Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Esna Nala. Berita ngalih hari tu dipunka enggau Majlis Kesyukuran nyerumba Pengerami Ngintu Hari Keputeraan Rasmi ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-16 Renggat Negeri Sarawak taun 2022 diatur di Kapit. Pengawa maya nya dipenyadika Speaker Kunsil Negeri Sarawak, Tan Sri Datuk Amar Mohd Asfia Wong Nasar ngari Ketuai Pemegai Menua Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud bepalan ba Masjid Jabal An-Nur Kapit kemari. Keterubah program nya dipunka enggau Majlis Solat Fardu Maghrib bebala mayuh bacaan Surah Yasin, Zikir Mahaban sereta sembiang selamat ti diuluka Imam Besai Negeri Sarawak, Sahibul Fadilah Datuk Mustafa Kamal Ahmad Fauzi. Pengawa mai nya ditangkan solat fardu Isyak bebala mayuh sereta makai lemai begulai enggau bala pemesai ti digulu urung 200 iku mensia mayuh di Kapit. Sama bisi datai iya nya Menteri ba Opis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai, Pemangku Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Telekomunikasyen, Datuk Liwan Lagang, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Pekara Korporat Pemadah enggau UKAS, Datuk Abdullah Saidol sereta bala pemesai ke bukai. Berita udah tu. Pesta Babulang nyadi platform raban bansa Bisaya di Pelilih Limbang mantaika main asal, jaku, seni enggau adat asal ngagai mensia mayuh. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, semua pekara nya mesti ditanka nengah main asal enggau identiti bansa Bisaya baka bansa bukai di Sarawak. Dalam konteks negeri Sarawak, dalam konteks negeri Sarawak ini, disebabkan kita ini adalah berbagai dari segi keturunan, agama, adat resam, budaya, berbagai-bagai. Tetapi kita harus menerima hakikat bahawa kepelbagaian ini harus kita rayakan. We must celebrate the diversity that we have. We are multi-racial society. Iya bejaku munyi nya ngarika Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg maya bejadika Pesta Babulang enggau Lumba Kerebau ke-17 2022 ba Palan Main Asal Gerempung Bisaya Sarawak, Kampung Batu Danau Limbang kena Hari Enam tu tadi. Berebak enggau nya Datuk Amar Awang Tengah ke mega Sapit Menteri Pemansang Nengeri enggau Pengereja Asal dua madahka pengidup rayat Sarawak enda semina bepanggai ba sebengkah bansa aja tang mega bepanggai ba semua pupu raban bansa di Sarawak kelebih agi sida ti bekawin champur. Ada yang kahwin dengan Cina, nama Cina tapi dari segi penghidupan sehariannya, percakapannya semua dalam Bisaya. Dan akhirnya mereka membuat permohonan supaya diiktiraf menjadi Bumi Putra. Nama nama Cina, tapi kehidupan seharian memang Bisaya tulen, cakap dalam bahasa Bisaya. Berlaku. Dan ada juga kahwin dengan orang Islam. Tetapi itu tidak akan mengubah siapa kita. Kalau kita Bisaya, Bisaya lah kita. Kalau kita Iban, Iban lah kita. Kalau kita Melayu, Melayu lah kita. Cina, Cina lah kita. Tidak ada masalah. Ba program ke sebaka, Sapit Premier ngungkupka agih belanja 100,000 ringgit ngagai Gerempung Bisaya Sarawak. Berita udah tu. Menteri Dagang Dalam Nengeri enggau Pekara Pengguna KPDNHEP, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah, nengeri Sarawak nyadika chunto penyerakup pupu raban bansa di Malaysia. Ku iya, tu ulih dipeda nengah mayuh macham pengerami diintu di ari pupu raban bansa, jalai pengarap, penatai asal enggau bida politik. Nya alai iya ke mega Kaban Parlimen Kapit ngarapka penyerakup nya ulih dijaga sereta dikemeranka. Lebuh bejaku ba program Gawai Manghun Tiang di Rumah Adrian Bukit Temedak Kenawit kemari, Datuk Seri Alexander madahka program Ngabang Gawai tau bendar nyadika platform dikena ngabas kaban belayan enggau bala diri. ti udah enda betemu ketegal pengelekai pandemik Covid 19 sebedau tu. Berebak enggau nya, iya ngarapka rayat terus nyukung perintah ke diatu dikena nentuka penegap politik di Sarawak enggau Malaysia. Kenu ku iya, kerejasama tegut ari Perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS, enggau Perintah Besai chukup beguna nyadika menua Malaysia bepenatai pemisi tinggi sereta ekonomi ti tegap. Berita udah tu di Miri. Kaban Parlimen Sibuti, Lukanisman Awang Sauni matau pengawa ngatur makai ninting taun ba tiga bengkah genturung pendiau bansa Kedayan di sitak Parlimen Sibuti kena Hari Enam apin lama ke udah. Genturung pendiau ti diabas maya nya Kampung Hunai, Kampung Ranchah-Ranchah enggau Kampung Bukit Kisi. Pengawa makai ninting taun tu suah diatur peranak bansa Kedayan di Sibuti tang tejanggal enda diatur dua taun ke udah ketegal pandemik Covid 19. Nya alai taun tu peranak menua dia berasai gaga laban ulih ngatur pengawa nya baru begulai sama enggau pengari rayat ngerichah pengawa maya nya. Di Bintangor. Penatai Kaban Kunsil Negeri Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing ba Program Gawai Dayak Gereja Methodist Iban Pasar Bintangor 2022 mai berita ti manah lebuh iya ngagihka turu belanja sepenyampau RM10,000 ungkup gereja nya. Maya bejaku ba Program Gawai Dayak di Rumah Inggul, Sungai Mador Bintangor kemari, iya madahka turu ari projek mit menua pesisir, MRP, nya dikena nampung ungkus belanja dikena ngaga gereja. Pia mega Datuk Ding bela nyuaka pemeri sepenyampau RM3,000 ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Rumah Inggul Sungai Madur Bintangor kena bejalaika pengawa ninting taun berumah panjai. Berita nangkan ke tu. Bisi 35 penyereta ari tujuh tim ngambi bagi ba pekit e-sport Mobile Legend nyerumba Bulan Digital IDEX 2022 kena Hari Enam tu tadi. Pekit diatur Digital Community Centre, DCC, Batu Niah nya ngembuan tuju ngansah pengelandik sida ke bemain e-sport ari raban nembiak di pelilih Subis kelimpah nerenak ulah beraban enggau raban bemain e-sport. Berebak enggau nya NTT Reborn mujur menang lalu mai pulai perais mata duit RM300 enggau midul. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku, Esna Nala. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube.